Bonswar, byenveni pour swiv sa bilten nouvel an Kreol pour sa Zedi le 1 Fevriye. Nou konmans sa bilten avek bann gran tit. Bann diferan group ki enplike dan eleksyon parsyel ki pou fer pli tar sa mwan pour distrik Anse Boileau in dakor pour ki papye vote i enprim isi menm. En nouvo forum in etabli pour fer lavil Victoria vin pli prop, vivan e akeyan. De nouvo sef egzekitif in resevwar zot dokiman lapwentman avek Prezidan ozordi. Sa se sef egzekitif pour Komisyon Medya e pour Lazans Nasyonal pour Servis Lenformasyon. E Lakour Kenya in cancel en lord ki gouvernman ti'n donnen pour ferm trwa stasyon televizyon prive ki ti pe planifye pour film linogirasyon dirizan lopozisyon konman Prezidan Lepep. Nou al lo bann detay aprezan. Papye vote pour eleksyon parsyel ki pou fer Anse Boileau le 25 sa mwan pou enprimen isi menm olye aletranze, parey in leka dan lezot eleksyon lepase. Komisyon Eleksyon in fer sa lanons apre ki zot in diskit avek bann parti politik. Sa ti fer pandan en rankont ki'n fer zisteman avek bann reprezantan parti politik ki pou pran par, obzervater lokal e lorganizasyon medya. Sa rankont ti fer bomaten kot Care House anvil. Rankont bomaten ti anmenn ansanm reprezantan trwa parti politik, de group obzervater lokal, ARID ek CDWS, bann lorganizasyon medya ek lapolis. Msye Roger Mancienne ek Dave Barallon ti pe reprezant Linyon Demokratik Seselwa, LDS, e lo kote Parti Lepep ti Msye Simon Gill ek Madanm Laura Valabhji, lo kote Seychelles Patriotic Movement, SPM, se Msye Régis Francourt ek Vincent Larue ki ti pe reprezant sa parti politik. Rezon sa rankont sete pour Komisyon Eleksyon pas bann dernyen lenformasyon osize eleksyon parsyel ki pou fer Anse Boileau, ki pe fer sa mwan, e osi pour pran serten desizyon ansanm avek bann partener pour sa eleksyon e fason in dir ki sa prosesis demokratik i enn ki deroul dan latransparans e kredib. Eleksyon pou fer dan lekol segonder Anse Boileau, e keksoz nouvo se ki olye vot dan en sel lasal, zot pou vot dan kat lasal, e sa bann voter Anse Boileau pou ganny klasifye dan lord alfabetik zot sinyatir. A ziskan F i pou dan en laklas, G ziskan, ki nimero? M i pou dan en lot laklas, etcetera. OK, kat voting rooms. Prezan, dan sak voting room, nou pou annan egzakteman kantite travayer ki nou bezwen, ki nou servi normalman, pour fer sir ki sa prosesis i vit. Zour eleksyon, le 25 Fevriye, sekretarya Komisyon Eleksyon pou kot lekol segonder Anse Boileau menm. Stasyon vote pou ouver 7 er bomaten e fermen 7 er diswar, e lanons rezilta pou donn kot lekol Anse Boileau menm. Lot lanons ki ti fer dan sa rankont se ki bann papye vote pou enprimen isi menm. Komisyon Eleksyon in deza lans lapel dof avek bann lenprimri pour enprim bann papye vote isi. Annou sey anmenn sa lide print lokal parey ti ete avan, napa nanryen ki sanze, zis ou sanz son landrwa printing lokal avek tou bann prosedir verifikasyon, etcetera. Me pour met serial number lo talon, mon krwar i kapab anmenn plis eleman dout dan lespri dimoun ki kapab krwar kekfwa ou kapab konnen kote in vote. Nou pa ti anvi al sa direksyon la pour sa eleksyon. En lanons ki bann parti politik in byen akeyir. Si i annan kontrol ki apropriye e si obzervater, parti politik i kapab swiv sa prosedir printing, ki kantite ballot i print, e ki nou fer avek apre, i ava OK pour nou fer li isi. So nou napa problenm avek sa. Mon pa krwar i en move desizyon. Osi lontan ki nou kapab asir standar e kredibilite sa prosesis printing li menm li, bann eleman sekirite lo ballot paper, mon pa krwar i devret annan en problenm si nou kapab asir sa. E an partikilye si Komisyon Eleksyon i kapab asir sa pour lepep Seselwa e pour bann voter Anse Boileau an partikilye, mon krwar i pou en keksoz ki byen. Ben, mon krwar rankont in deroul byen, e sa bann dimoun la dan Electoral Commission, zot annan en louvraz ase difisil. Premyerman, pour organiz en eleksyon, en by-election dan 30 zour, i en challenge li menm. E lefe ki zot napa en CEO, zot chairman fek resign, etcetera. So, mon krwar, so far, sa ki nou'n tande, I think they've done a good job so far. Bann konsern ki bann partisipan sa rankont ti pe koz lo la, se ki mannyer bann dimoun ki anrezistre dan distrik elektoral Anse Boileau ki pe travay lo bann zil pou vote. Nou bezwen kontakte IDC, IDC li ava anvoy nou en lalis. E sa lalis avek sa dimoun i a dir li kote in anrezistre. E nou, nou a verifye si sa i korek oubyen pa korek, ok? So nou bezwen fer sa. E byensir, lo bann lezot zil parey Silhouette, Praslin, sa bann, mon sipoze i pou bezwen depan lo manager sa lotel, sa bann lotel ki lo sa bann zil, pou prepar en lalis avek tou bann detay sa dimoun, NIN avek, sepa, son registration area. Obzervater lokal ti fer resorti plizyer pwen, me pwen for ki zot oule Komisyon Eleksyon i konsantre lo la, se ledikasyon voter e anmenmtan byen akeyir desizyon pou enprim papye vote isi. Byensir, fodre nou asire ki annan bon mezir kontrol e sekirite, me pli enportan, sa ki nou konsernen avek konman en group obzervater, se ledikasyon voter. Akoz par leksperyans, sa de lezot eleksyon parsyel ki nou'n gannyen dan lepase, nou'n vwar pour dir nonm partisipasyon i ase ba konpare avek letan eleksyon normal, en. Alor pour nou, nou krwar ki ledikasyon voter i tre enportan pour dimoun konnen kwa sa en eleksyon parsyel e akoz zot bezwen vote e ki zot pa pe neseserman vot pour party line, pour en parti politik, me pour en reprezantan ki pou koz pour zot. Mon krwar sa rankont ki Komisyon Eleksyon in organize ozordi i vreman enportan, akoz in donn bann stakeholders, bann parti politik, bann kandida, osi byen ki bann manm medya, nou vreman kontan zot in involve medya konman en partner dan sa prosesis, osi ki bann obzervater eleksyon. So that ansanm nou kapab asize, dyaloge, e bann parti politik, bann kandida in ganny sans fer sorti zot pwennvi, Komisyon in share plan ki mannyer zot anvi keksoz i deroule. E mon krwar sa i enportan pour dir i annan buy-in tou bann stakeholders dan sa prosesis ki pe pran plas. Lendi le 5 Fevriye i zour ki bann parti politik e kandida potansyel ki pou partisip dan sa eleksyon parsyel Anse Boileau pou anrezistre, sa pou kot biro Komisyon Eleksyon RT Chambers ant 9 er bomaten ziska 1 er apremidi, e letan zot vini, zot bezwen annan sinyatir 50 dimoun ki annan laz vote. E menm zour, pli tar dan apremidi, Komisyon Eleksyon pou fer tiraz osor pou konnen ki lord bann kandida pou ete lo papye vote e osi lord ki bann kandida pou fer zot kanpanny lo radyo ek televizyon. Biro Attorney Zeneral in ganny levidans dan trwa ka ki lye avek alegasyon koripsyon. Dan en kominike, Komisyon Kont Koripsyon in dir ki se Sef Egzekitiv sa komisyon, Madanm May de Silva, ki'n prezant Attorney Zeneral avek levidans pour sa bann ka ki komisyon ti pe fer lanket ladan sa pandan sa dernyen 6 mwan. Enn sa bann ka i alegasyon kont en ansyen minis konmkwa i ti abiz son pozisyon. Dezyenm ka i osi konsern en lot ansyen minis, konmkwa in abiz son pozisyon e pou ganny keksoz dan en fason koronpi. E trwazyenm ka i konsern en travayer servis piblik, kot i annan alegasyon ki in mal servi larzan piblik e osi ganny keksoz dan fason ilegal. I osi annan de lezot ka kot Komisyon Kont Koripsyon in remet avek minister konserne, sa i Minister Lakaz, Lenfrastriktir ek Transpor e Minister Lazenes, Spor ek Kiltir. E konsernan sa ka 50 milyon dolar, Komisyon i dir ki in soumet levidans ki in ranmase pandan 6 mwan avek zofisye Grann Bretanny ki pe fer lanket dan sa ka. En forum in ofisyelman lanse e in osi fer son premye rankont ozordi avek bi fer lavil Victoria vin pli vivan e akeyan. Se Prezidan Danny Faure ki ti ofisyelman lans The Victoria Forum dan Sant Konferans Enternasyonal. Sa forum pe regroup bann sekreter prensipal e sef egzekitif ki pou travay ansanm avek Mer lavil Victoria pour byennet sa kapital. Sa forum i en linisyativ Mer lavil Victoria, Msye David Andre, ki'n dir ki ti en lide Mer lavil avan li, Madanm Jacqueline Moustache-Bell. Prezidan Danny Faure ki ti ofisyelman lans sa forum e ti osi diriz son premye rankont, ki'n anmenn ansanm tou bann lazans konserne, tel ki gouvernman lokal, Departman Transpor, Kiltir, Lotorite Por, Licensing, Lapolis, PUC e lezot ankor. Sa forum i permet zot network ansanm, vin ansanm, e i permet li osi transmet laspirasyon nou dimoun, akoz son biro i an kontak avek plizyer dimoun. E sitwayen i an kontak avek tou bann reprezantan Lasanble Nasyonal, ki konpri Victoria. E zot pas sa bann lenformasyon kot li. E li i bezwen en forum kot i bezwen kapab azir. Sa forum, dirize par Mer lavil li menm, pou donn konsey lo plizyer size. Sa i enkli okenn nouvo devlopman lenfrastriktir dan lavil, gard lavil vivan pour popilasyon e touris, gard lavil prop, san loder e byen anbeli avek bann fler, feyaz, eksetera. Letan en viziter i debark Victoria, nou pe boast ki Victoria i kapital lemonn kreol. Me kwa ki fer li kapital lemonn kreol? Fodre nou annan serten keksoz ki nou valorize e ki nou prezerve, ki nou promouvwar, e dan bann proze ki annan dan Victoria, fodre nou pran an konsiderasyon tou sa bann keksoz ki nou reste sa kapital lemonn kreol e ki bann sanzman ki pou arive, i pou anbeli dan en fason pozitif Victoria. Souvandfwa dimoun i dir ki lavil i mor apre 6 er oubyen dan wikenn, sirtou Dimans. Sa i osi aplik pour touris ki vin dan lavil dan sa moman kot napa aktivite, ki en konsern pour Sekreter Prensipal pour Tourizm, Madanm Anne Lafortune. Nou le zot vin depanse dan nou lavil. E si nou pa donn zot sa bann loportinite pour depanse, zot pou trenn ek zot larzan. Alor, i en loportinite la pour nou ansanm deside ki mannyer nou pou fer nou lavil, pour nou kapab fer touris atrakte ladan e depanse e admir li dan en pli bon fason. Aktivite kiltir osi in ganny dir i manke dan lavil. Sekreter Prensipal Departman Kiltir, Madanm Cécile Calebi, i dir ki avek louvertir mize dan anviron 2 mwan, zot pou konmans retourn bann tel aktivite dan lavil. Alor sa dan li menm i pou en aktivite ki pou fer lavil en pe vivan, akoz nou pe mazinen sa mize pa pou zis ouver 8 er, 4 er, me selman i pou en mize ki pou ouver Lendi a Dimans e tanzantan pou annan bann aktivite otour sa mize ki pou ed devlop, anmenn en pe aktivite plis dan lavil, mon pou kapab dir. Me selman osi nou pare pour nou travay ek bann lezot antite ki la, avek Mer lavil li menm, pour regarde en pe bann, kekfwa bann progranm kiltirel ki nou kapab anmennen dan lavil. Sa forum pou osi asiste dan preparasyon en bidze pour mentenir bann fasilite piblik dan Victoria, sa i enkli bann twalet, ban, lalimyer, trotwar e lezot landrwa piblik. Pou napa taks aprezan lo commuted overtime, parey ti'n anonse semenn pase. Se Konsey Minis ki'n pran sa desizyon dan zot rankont ki zot ti fer yer bomaten. Pandan sa rankont, Konsey Minis in konsider 10 polisi e size legal. Sete semenn pase ki Depite Komisyoner Reveni, Madanm Marie-France Fanchette, ti anonse ki overtime normal e commuted overtime pou ganny trete diferaman, kot taks pou ganny tire lo commuted overtime. Me pandan zot rankont yer, Konsey Minis in pran desizyon pour ki taks pa ganny tire lo commuted overtime. Sekreter Deta pour Konsey Minis, Msye Mohamed Afif, in dir ki Konsey Minis in pran sa desizyon pour fer ki napa taks lo okenn overtime. Napa rezon ki overtime normal, ou pa pey taks, e overtime commuted, ou pa peye. Sorry, ou peye, i pa fer sans. Vi ki commuted overtime i en sistenm kot, olye al claim ou allowance tou le mwan, ou kapab fer li dan en fason pli senp administrativman, kot ou fer ganny en commuted overtime. I zis parey en normal overtime, eksepte ki ou pa pe claim, konmsi lo en baz resi ki ou pe ofer. So, napa en rezon pour li annan diferan fason ki ou tret li. Ou bezwen tret li parey. Swa toulede i pey taks, oubyen toulede pa pey taks. Prezan nou pa pey taks lo normal allowance, alor nou dir nou tir lo commuted osi. En lot desizyon ki Konsey Minis in osi pran pandan zot rankont sa semenn, se pour ranvoy rebalansman tarif elektrisite ki ti pou pran lefe le 1er Mars pour pli tar. Sa pou aprezan pran lefe apartir le 1er Zilyet. Msye Afif i dir ki rezon akoz Konsey Minis in pran sa desizyon, se akoz pri lavi ki pe kontinyelman ogmante e osi pri karbiran ki'n monte. I pe difisil pour bann fanmir pour konmans pey en pe plis pour sa elektrisite parey i ti'n progranmen pour le 1er Mars. Konnen sa progranm in konmans depi 2013. pour fer ki pri elektrisite i ava vin en pe pli, i reflekte plis kou prodiksyon elektrisite. Me pour nou pa fer li deswit an 2013, nou konmsi tou le 6 mwan, tou le 3 mwan, nou pe ogmant li en pti gin par 2, 3 sou. I ogmante ziska ki dan 2020, i pou ariv en nivo ki reflekte pli byen kou elektrisite. Be pour sa lannen, nou dir nou sipoze pe ogmant li an Mars. E nou dir, vi ki kou lavi pe monte, nou ava met li le 1er Zilyet, ya. Konsey Minis in osi aprouv relokasyon 16 fanmir ki reste lo ex Ferrari Housing Estate, Vista Domat. Sa i akoz sa landrwa i nepli bon pour fer devlopman lakaz akoz later pa stab laba. Depite Sekreter Konsey Minis pour Polisi, Margaret Pillay, i dir ki se en glisman teren ki'n arive dan sa landrwa en pe letan pase ki fer ki sa landrwa in vin enstab pour devlopman. Relocate dan Glacis li menm li, akoz bokou zot i, pour zot livelihood, zot lapes, so zot pe, otan ki posib, zot reste dan rezyon kot zot ete konmela. Me i annan osi ki petet i ava ganny lakaz, nouvo lakaz dan distrik akote, Anse Etoile e Beau Vallon. E ki pou arive avek sa landrwa li menm kot i pe reste la? I annan de trwa lopsyon ki gouvernman i ankor pe eksplore e konman ava ganny en bon desizyon, i bezwen en desizyon ki ava safe pour okenn devlopman ki ganny fer la. Sa bann dimoun i dakor zot? Wi, i annan bokou negosyasyon avek zot pandan en pe letan e finalman, zot in tonm lo lagreman avek gouvernman pour zot ava bouze. Pour zot prop sekirite, e apre akoz sa bann lakaz pa ti pe kapab kontinyen ganny mentenir, e zot ti pe kontinyen ganny difikilte. So, i ava ed zot pour zot annan en lakour ki pli konfortab, ki pli conducive, e zot ava pe viv dan en lanvironnman ki E pandan zot rankont yer, Konsey Minis in osi aprouv lamannman dan regilasyon licensing pour bann operater car hire. Sa lamannman pou fer ki sa bann operater i pou aprezan renouvle zot license tou le 5 an, olye tou le zan parey i ete an se moman. I osi annan lamannman lo kondisyon pour kapab ganny en license pour fer en biznes lwe loto. Sa i sorti en minimum senk loto pour vin set. Lamazorite biznes dan Sesel i annan license 5 an. Prezan zot in deside pour koerans, annan en license 5 an pour car hire also. Zot in osi konsider sa akoz dan dernyen lanons bidze 2018 par Minis Finans, devan Lasanble, Minis Finans ti dir konmkwa zot pou fer serten lamannman dan sa lalwa car hire. Akoz nou annan en problenm ki foreign exchange ozordi Sesel pe ganny afekte. E rates pe monte, prezan i plizoumwen osi akoz i annan en ta lenportasyon veikil. So, pour sey kapab kontrol sa foreign exchange fluctuation, zot in deside pour fer sa bann lamannman dan sa regilasyon pour zisteman increase sa fleet, met li set loto pour kapab annan en car hire, e osi annan sa 5 an ki pou aplike. Msye Ibrahim Afif in reganny apwente konman Sef Egzekitif Komisyon Medya Sesel. Son lapwentman in fer par Prezidan Danny Faure apre ki in konsilte avek Speaker Lasanble, Sef Ziz. Bomaten, Prezidan Danny Faure ti prezant li ek son dokiman lapwentman. Lapwentman Msye Ibrahim Afif konman nouvo Sef Egzekitif Komisyon Medya i fer ki Msye Afif i ganny en lot manda alatet sa komisyon ki ti etabli an 2011. Rol sa komisyon se pour sirvey e travay avek bann medya pour asire ki zot pe respekte bann regilasyon e kod kondwit dan medya. Depi 2011, Msye Ibrahim Afif ti li menm Chairman e Sef Egzekitif sa komisyon ziska lannen pase kot avek sanzman dan lalwa, konpozisyon e fason ki bann manm komisyon e osi board i ganny apwente ti sanze. E la ki lanvironnman politik i diferan, mon krwar ki i annan en sans pour nou rann plis pour piblik Seselwa avek travay Komisyon Medya. nou bezwen annan plis ledan e nou bezwen ranforsi nou prezans lo lasenn medya. I vre ki nou annan laliberte lekspresyon, me selman enn ler mon santi konmsi nou pa pran ase swen pour respekte kod kondwit ki annan pour medya. E sa i kapab afekte piblik e osi repitasyon lezot dimoun ki zot koz lo la. Msye Afif i dir ki la ki lalwa ki gouvern sa komisyon pe al antre dan son lot letap revizyon, zot pe ekspekte ki zot pou ganny plis pouvwar pour pran aksyon kont bann medya ki pa swiv kod kondwit. Nou pa oule ganny sa label pour dir ki nou anvi siprim laliberte lapres. O depar, nou pou koz avek sa piblikasyon, ouswa sa radyo, ouswa televizyon, e nou dyaloge, nou montre kot nou krwar ki zot in mal fer. Si zot kontinyen repet menm kalite fot, oubyen zot pa oule respekte nou, petet enn bann mezir ki nou kapab pran, se te raport avek Licensing Authority pour gete ki mezir ki zot kapab pran avek zot. Wi, zot dir zot pou annan ledan, zot pou pran aksyon avek bann medya ki pa respekte bann regilasyon pour travay dan sa lendistri. Me eski i annan fason ki zot in fer bann medya okouran kwa bann guidelines, ki bann lalwa ki zot pe kase avan ler ki aksyon i ganny pran kont zot? Sertennman. Dan lepase, nou'n prodwi kod kondwit e tou bann media houses, tou bann lapres, radyo, televizyon in ganny sa bann zafer. Me nou remarke e nou'n organiz seminar, nou'n organiz deba kot nou'n diskite, e menm pour prodwi kod kondwit, nou ti envit tou bann medya vini. Pa tou ki ti vini, me bann ki ti la, ki ti partisipe dan sa elaborasyon sa kod kondwit. Alor, i pa en kestyon ki zot pa konnen. Tou dimoun, mon krwar, i konnen. E nou pou rekomans, nou pou relans nou zefor pour koz avek medya. Manda Msye Afif konman Sef Egzekitif Komisyon Medya i ale pour 5 an e i travay anba direksyon board dirize par Chairman Madanm Marie-Reine Hoareau, ki li osi ti ganny apwente resaman. E lot Sef Egzekitif ki ti resevwar son bann dokiman lapwentman avek Prezidan Faure ozordi, i nouvo Sef Egzekitif lazans ki prodwi zournal Nasyon, Msye Gérard Govinden. Msye Govinden in dan medya pour plis ki 25 an e i dir ki son lapwentman i rezilta travay dir. Mon krwar dan disiplin dan travay, e ki si dimoun travay avek mwan, i konnen pour dir mon napa ler travay, mon lavi i en espes travay menm, konmsi, koumsa. Se dan sa fason ki nouvo Sef Egzekitif lazans ki prodwi zournal Nasyon, NISA, Gérard Govinden, in dekrir sa plis ki 25 an dan son lavi avek zournal Nasyon. I dir ki apre tou sa travay kot in zournalis, editer an sef, e ziska dernyerman Sef Egzekitif par enterim NISA, son lapwentman konman Sef Egzekitif i montre rezilta son travay. Me ki mannyer i pe regard son nouvo rol dan sa lemonn kot demann pour lenformasyon toudswit pe kontinyen ogmante? Letan ou pe fer zournalis, menm si ou pe fer sanzman avek la, ou annan bann prensip ki ou pa kapab depart from sa bann prensip. Par egzanp, social media. Social media, li, par egzanp, li pa verifye lenformasyon, li. Li zis poste. Be nou, nou annan en gran rol pour nou verifye lenformasyon. E toultan nou pa krwar sa ki nou mete, nou pa kapab pase. Parfwa ou annan lenformasyon ki ou annan ou, be ou pa kapab pibliye akoz demen ou kapab anmenn ankor. Parfwa piblik i pa pe konpran sa li. I krwar pour dir tou sa ki ganny dir ou kapab zis vini ekri. I annan dimoun ki fer li, nou pa kapab anpes li, be selman letan ou train, i dir ou byen, ou pa sipoze fer sa louvraz koumsa. En lot defi ki Msye Govinden i dir NISA pou bezwen rod fason pour sirmonte, i sa mank zournalis pour kouver bann diferan keksoz ki pe arive. Me kantite dimoun ki nou train, dimoun i swazir pour ale pour plizyer rezon. Bokou fwa, i annan dimoun i dir ou i ganny peye pli byen lezot landrwa. I annan dimoun i dir ou i pli prefere travay 8 er, 4 er, lendi, vandredi. Akoz nou, nou napa, parey nou dir boner, nou napa ler travay. Pa nou ki deside kan levennman i pou arive. Levennman ki deside kan li pou arive. Pa nou ki deside. E nou, nou bezwen la, nou. E parfwa, i annan kantite dimoun osi pa ganny konpran, i kontan krwar ou bezwen la nenport ler. Konpran? Me tousala, i bann keksoz ki piblik, lekspektasyon ki piblik i annan lo ou. E nou, nou bezwen fer fason pour nou sey match sa lekspektasyon. Ouswa pli byen ki sa lekspektasyon. Me selman pa toultan ki nou kapab fer li. E nou fer li nou mye ki sa ki nou kapab. E osi, par egzanp, nou koze. Parfwa, bokou dimoun i krwar pour dir lenformasyon i vin fasil kot nou. Akoz nou dan gouvernman, i pa leka li. Mon pou dir, parfwa, i pli difisil pour nou ganny lenformasyon ki serten lezot medya. Msye Govinden in ganny apwente par Prezidan Danny Faure apre ki ti'n konplet prosesis laplikasyon pour sa post. Parey Komisyon Medya, li osi i dirize par en nouvo board ki'n fek apwente resaman, dirize par Madanm Lucy Athanasius. En board in ganny apwente pour responsab fon spesyal bann zanfan. Oparavan, sa fon ti anba responsabilite gouvernman. Sa board ti zwenn avek Prezidan Faure bomaten, Chairman i Madanm Nuila Gontier e Vice Chairman Madanm Linda William Melanie. Lezot manm i Madanm Aude Labaleine, Marc Simeon e Sir Nita Servina. Minis responsab pour Finans, Dokter Peter Larose, i dir ki i annan nesesite pour kree sa board pour fer ki sa fon pour bann zanfan i vin endepandan e transparan. Sa fon i ganny 7 milyon roupi tou le lannen avek gouvernman. Nouvo chairman sa fon i dir ki zot pe fer sir ki dimoun pa abiz servis ki sa fon i ofer. Rezon, par egzanp, CEO Lazans Proteksyon Sosyal i lo sa board, akoz li son sistenm i pou permet li i annan akse avek tou sa bann ka ki pe ganny lasistans, swa anba dedicated funds, swa direkteman avek lazans menm. Alor, pour pa fer en labi osi, kot si ou deza pe ganny asiste, sa ki ou pe gannyen i sifi pour reponn a ou bezwen, alor board pa pou bezwen konsidere. Me selman dan, parey mon pe dir, dan bann sirkonstans vreman eksepsyonnel, kot malgre i pe ganny sa led, me i annan bann sipor bezwen adisyonnel, selman la ki ava ganny konsidere. E i vre, i annan bokou keksoz deza, bokou striktir, progranm, etsetera, ki pe benefisye zanfan, me selman anmenmtan nou bezwen regard li osi lo en pli gran portre. Parey nou pe dir, i annan bann bezwen nasyonal, bann bezwen kominoter, bann bezwen organizasyonnel, enstitisyonnel, ki alor petet la, parey nou pe dir, sa i vin bann proze nasyonal ki pou benefisye en gran group zanfan alafwa. PUC in lans son nouvo polisi pour ede redwir lakantite larzan ki dimoun i depanse lo elektrisite. Sa i enkli enstal pano soler lo bann lakaz e fer sorti en lalwa pour ki serten komodite elektrik ki enporte dan pei i bann ki konserv lenerzi. Pano soler ki prodwi elektrisite an servan lenerzi soley i koup lo lakantite kouran ki en lakour i servi sorti kot PUC. Apard sa 500 fanmir ki pou ganny pano soler avek PUC ek lakonpannyen Saftech India, bann biro gouvernman osi pou benefisye. Saftech India pou enstal pano soler lo bann batiman gouvernman pour ki zot osi zot kont elektrisite i redwir. E la ki napa taks valer azoute lo masin lave, refrizerater, konzelater, aircon ek glob LED ki konserv lenerzi, dimoun ki aste sa bann lekipman, zot osi zot konsonmasyon elektrisite i bese. Pour lemoman, bann enportater i ankor kapab enport nenport ki kalite sa bann lekipman, menm si zot pa konserv lenerzi. Me, si en nouvo lalwa i aprouve, bann enportater pou oblize enport bann model ki pa servi bokou kouran. Zot pou napa drwa enport bann model ki pa konserv lenerzi. Lide akoz ki nou pe fer sa, se ki par egzanp, si ou pran en glob LED avek en glob normal, ou pou save en kantite lenerzi konpare avek si ou met en glob normal. Same thing, si ou annan en fridge ki energy efficient, i pou servi bokou mwens lenerzi ki ou servi enn ki ordiner. So, gouvernman pe esey fer mannyer ki promot avek maximum, ek bann diferan kanpanny ki nou pou kontinyen lanse sa lannen, tir tou bann VAT, VAT lo tou bann energy efficient electrical appliances, ki dan en fason ki bann lekipman, at least sa senk lekipman ki pou antre dan pei, tousala pou bann energy efficient appliances, ki pou ed dimoun redwir lakantite elektrik ki zot servi. Minis Dogley osi dir ki avek bann proze lenerzi renouvlab, tel ki met pano soler lo batiman gouvernman ek sa 500 lakaz, e osi enstal bann lelis ki prodwi elektrisite an servan divan, Sesel pou ariv pli pre avek son target pour prodwi 5% lenerzi renouvlab an 2020. Lazans ki fer lanket dan bann tranzaksyon finansyel, FIU, in dir ki i annan serten dimoun ki pe telefonn manm piblik pe demann en serten sonm larzan pour lanket pa ganny fer dan zot ka. FIU pe demann manm piblik pour fer byen atansyon e reste vizilan, akoz sa i ankor pe arive, e in konfirmen ki FIU pa angaze dan okenn sa bann demars parey. FIU pe averti manm piblik pour pa pey okenn sonm larzan si zot ganny kontakte, me pour plito raport sa lensidan deswit kot lapolis oubyen kot FIU lo nimero telefonn 43 83 400. Vwala, nou'n ariv alafen sa bilten nouvel an Kreol. Nou remersi zot pour zot latansyon e bonswar.